Mnyamatayu ndithu walira chikhakhali ndithu manso wadandaula kwambiri ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko muno, komanso wapereka maganizo ake iyeyo mmene akuganizira kuti makhadi ndithu tikapangitse ndiye tikavotere chimanga folo kuti zinthu zisintha. Sugar uja tidzagulanso pa 600 malawi kwacha. Anyway, izo ndi mawu ndi maganizo ake iyeyo. Sitikudziwa kuti inuyo maganizo anu ndi wotani. Thank you. Nshanga amene masomo athu mwazaza ndi misonzi kulira osalekeza ndi mmene zinthu zikuyendera dziko. Tikudziwa tinapanga ma mistake, ena ake anatilondolera njira yolakwika ndipo tinatsatira. Sikunali ena kufuna kwathuyi, koma tinangopangira kukakamizika kufuna kusintha zinthu mwachangu sali modelo yayi. Tangoganizani panopa mmene zinthu zilili. Mganizireni mulimi amene ali kumudzi kuti sangathe kupeza ndrama yokwana 70,000 okagula fertilizer. Apanga bwanji? Tangoganizirani olwena anthu ena ama business mmene panopa ma transport anadulira, mafuta angokwera mmene angakwerere, kukamba za shuga opanga kwathu komwe kuno. Chilichonse panopa sili mchimake yayi. Ndiye mukudziwa nkhani yake siyapatali. Nkhani ya simple yona kuti zinthu zitikhoza kusintha mwa ife tokha. Nkhani yake ndingopangisa chaunzika ngati chichi ma sport onse amene akupanga Malawi muno ukakhala Blantyre kuno ndikundilande pa post office ya Blantyre zinthu zizi kutheka. Tikozanso kupita ku NRP zikatheka. Nkhani yake ndifeyo ma youth tikuyenera tivote mwanzeru. Sitikuyeneranso kupanga izinthu zoti tiphimbike m'maso ngati mmene napangira mbuyo omwe yayi. Tikuziwa pachiwa pali mwamba amati mwana akalera nyanga ya tsasi nsemere imchokereka. Anthu anakakamira panopa nyanga ija ndi atani yachokera. Ndiye mukudziwa kuti zinthu zitisinthe. Ntchito 1 million zinkakambidwa zijadi kuti tizipeze ndi chimanga 4. Tungoyenera ifeyo tipite pa atati acha ndi ukangochonga chimanga 4 zimakhoti zinthu zatheka. Ndoti chilichonse chizabwera mchimake. Sugar uja tizagula 600 ndinkakulira muti. Bye.